Horas, horas, horas. Mau lihat mandi Tuhan, siala di lehon dotu hita pasu-pasu, dohot ahi pason di ganuk hita. Tu hita poparan raja siopat ama, sida hutan, si jabat, sia dari, sida balok dohot buru. Asa ria mahita mandohoti, pesta partangyangan bona tahun poparan raja siopat ama. Iman hanai di Patupa di hari Minggu 10 Maret 2020 di Gedung Geraha Delima mulai pukul manogot 1 pukul 10 pitu. Saya di pasu-pasu Tuhata Mahita Sude. Saat di Solo saya saat matu botean. Saya leleng Mahita Mangolu. Saya sahat Mahita Tupang Gabean. Dohot Tupan Horasan. Horas.